Puthot raki ahormu mate drugs kenep thulong Khatkhati Police Station kaparlo Lahorijan checking point along special naka checking kepadopon bom un ahut inut asarpimar along pen hom ingkoi asabon ahom along pen 254.87 grams heroin mate drugs kenep pon thulong. Bangso heroin mate bangso drugs Dimapur pen Bokajan anatthu kepon bom ahutsi nepdun long pusi birta ripdun long. Kachingnang chek asarpimar amen lake Sobina Khatun, arta ningkan 27, ahem asor amen lake karlitang Moinul Hawi. Arong birong lake Panjabari, Jeme Basti Adung, Police Station Dhijing, Nagaon lapente ke non kedo bom adim lake Lahorijan Tila Basti pusi pangthek pon. Lasonsi bangso kiri kakuruk asai keklem along kacherap chetodun raikom asaikhi atum lake C20 Battalion CRPF UC Rabil Kil, AC AV SI UB Raman Bordoloi, SI UB Mitul Saikia, SI P Sudom Suegari, ASI UB Bhuban Marik lapente PS Khatkhati Police Staff atum pen kiri kakuruk ahut cherap chetodun pusi birta nangpale. Bangso a-drugs mate raki ahormu lake SDPO Bokajan atumsi chepari dengpon pusi birta nangpale. Rogora pen birta pangdapon Lawrence Lekthe, News 24 Karbi Anglong.